Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sevilen, çok beğenilen, sürekli olarak sipariş aldığım baklava tarifimle geldim. İster dondurun, ister hemen pişirin. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına 1 adet yumurta, 1 çay bardağı yoğurt ekliyorum. Kullandığım bardak ölçüsü 125 milimlik bardak ölçüsüdür. 1 çay bardağı süt ekledim. 1 çay bardağı sıvı yağ ekledim. Çırpıcı yardımı ile malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Malzemelerimi güzelce karıştırdıktan sonra göz kararı olacak şekilde yaklaşık 2 bardak kadar un ekliyorum. Ortasını havuz şeklinde açıyorum. Kabartma tozunu kabartarak ekliyorum. Bunun için 2 yemek kaşığı kadar sirke kullanıyorum. Ben üzüm sirkesi kullandım. Dilerseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Kabartma tozunu da kabarttıktan sonra yavaş yavaş hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Unu azar azar dikkatli bir şekilde eklemeye özen gösterin. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü ekleyin. Hamurumuzun oldukça yumuşak fakat ele yapışmayan kıvamda bir hamur olması gerekiyor. Kullandığınız unun baklavalık olmasına da dikkat edin. İlk etapta kaşık yardımı ile yoğunlaşıncaya kadar karıştırıyorum. Hamurum yoğunlaşmaya başladıktan sonra kaşığı çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamurumu yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra 3-4 dakika kadar daha masada güzelce yoğuruyorum. Hamur istediğim kıvama geldikten sonra 6 parçaya bölüp 6 tane beze elde ediyorum. Bezeleri hazırladıktan sonra hiç dinlendirme yapmadan silindir şekline getiriyorum. İlk etapta bu şekilde silindir şekline getiriyorum. Daha sonra biraz büyütüyorum. Hamur kartı ile bu şekilde hazırladıktan sonra 11 parçaya bölüyorum. Yani toplamda 60 adet küçük boy beze elde ediyorum. Bir tane de üzerine kapak olması için büyük bir beze elde ediyorum. Hamurları küçük küçük kestikten sonra elimle yuvarlıyorum. Uygun bir borcama yerleştiriyorum.
Bir tane küçük, 60 tane minik beze elde ettim. Büyüğünü kapak olarak kullanacağım. Buğday nişastası ve mısır nişastasını karıştırdım. 200 gram mısır nişastası, 200 gram da buğday kullandım. İsterseniz sadece buğday, sadece mısır kullanabilirsiniz. Elimle çay tabağı büyüklüğünde açıyorum. Daha sonra merdane yardımı ile pasta tabağı büyüklüğünde açacağım. Bu aşamalar çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Gözünüz korkmasın, çok kolay ve pratik bir şekilde hazırlanıyor. Hepsini elimle çay tabağı büyüklüğünde açtım. Şimdi bir merdane yardımı ile pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Pasta tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra her bir hamurun üzerine yarım yemek kaşığı kadar nişasta serpiyorum. Videoda görüldüğü gibi elimle fazla olan kısmını alıyorum. Onarlı olacak şekilde hazırlıyorum. Baklavayı ben onarlı açıyorum. İsterseniz tekli olarak açtığım baklava tariflerine de kanalımdan ulaşabilirsiniz. Onarlı setleri hazırladım. Merdane yardımı ile tepsi boyutunda açıyorum. Fazla olan kısımlarını kesiyorum. İsterseniz aralara kullanabilirsiniz. İsterseniz de yağda kızartıp üzerine şeker serpiştirip çocuklara verebilirsiniz. Ben genelde çocuklara veriyorum. Bazı katlar daha kabarık olmasın diye, hepsi eşit bir şekilde kabarsın diye. Katlarını görüyorsunuz. Kesinlikle yapışma olmuyor. Yağı gördüğü zaman da kat kat tel tel ayrılıyor. 10 katta bir ceviz serpiyorum. 3. onarlı katta tamamen döşüyorum. Üç tane onarlı katı serptikten sonra ortasına geldim. Orta katını tamamen ceviz ile döşüyorum. Yaklaşık 600 gram kadar kullandım. En az 400 gram, en fazla 700 gram kadar kullanabilirsiniz. Hiç boşluk kalmayacak şekilde döşedim. Diğer hamurları da tek tek açmaya devam ediyorum. Tepsi boyutunda açıyorum. Kenar kısımlarını kesiyorum. Her 10 katta bir elimle çok az ceviz serpiyorum. İsterseniz kullanmayabilirsiniz. Bu şekilde katları daha güzel ayrılıyor.
Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Son onarlı katımı da açıyorum. Üzerine kapatıyorum. Bir tane de büyük ayarlamıştım. Onu da tekli olarak açtım. Üzerine kapatıyorum. İsterseniz tekli olarak açmaya da bilirsiniz. Tamamen size bağlı. Eğer dondurucuya kaldıracaksanız tereyağını döktükten sonra bir 5 dakika kadar bekletin. Daha sonra dondurucuda tamamen dondurun. İstediğiniz zaman çıkartın. Direkt dondurulmuş haldeyken 140 derecelik fırına sürün. Yaklaşık 1,5-2 saat kadar pişirin. Baklava fırından çıktıktan sonra tamamen soğuyacak. Soğuduktan sonra da şerbetini hazırlayabilirsiniz. Şerbeti için 5 bardak şeker, 5,5 bardak su, 1 dilim limon kullanıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra yarım saat ile 35 dakika arasında kaynatıyorum. Kaynattıktan sonra 35 dakika kadar da tezgahta ılıtıyorum. Yoğurt mayalama kıvamındayken kullanıyorum. Baklavamı hazırladım. Baklava dilimi şeklinde kesiyorum. Aylarca dondurucuda saklayabilirsiniz. Dilediğiniz zaman çıkartıp buzlu buzlu pişirebilirsiniz. Baklavayı kestikten sonra 200 gram kadar tereyağını erittim. Erittikten sonra içerisine yarım bardak kadar sıvı yağ karıştırıyorum. Yağı da ılıkken kullanıyorum. Sıcak kullanırsanız üzerindeki katı yakabilir. Soğuk kullanırsanız da içerisine çekmeyebiliyor. O yüzden eli çok az yakacak şekilde ılık olmasına dikkat edin. Yağını döktükten sonra önceden ısıtılmış 140 derecelik fırında yaklaşık 1,5 saat kadar pişirdim. Daha sonra dereceyi 160 dereceye çıkartıp bir 10 dakika kadar daha pişirdim. Baklava tamamen soğuk, şerbette yoğurt mayalama kıvamındayken üzerine döktüm. Bir gece beklettikten sonra servis ettim. Baklavalar siparişti. Biri pişmiş, biri pişmemiş, dondurulmuş. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videomu sevdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.